Is mise Murchadh MacSuain, manaidsear pròiseact FilmG 15. Dè na cur-seachadan a bh' agaibh nuair a bha sibh òg? Ò, nuair a bha mise òg, bhithinn-sa a' gearradh na mòine. Gearradh na mòine. Tha FilmG seo son tàlant ùr a lorg son na meadhanan Gàidhlig agus an BBC Alba. Thàinig sinn air bòrd dìreach tron t-samhradh seo, 's tha sinne a' feuchainn rud no dhà atharrachadh a dhèanamh nas, 's dòcha, nas tarraingiche dha inbhich òga agus airson ceumannan leasachaidh a stèidheachadh agus a dhèanamh follaiseach dha sgoiltean, dhan òigridh agus dha filmeadairean fa leth. Agus tha e air a bhith soirbheachail am-bliadhna, bha barrachd filmichean na bh' againn a-riamh am-bliadhna agus filmichean aig àrd-ìre cuideachd, bha iad cho math. Fàilte chun an Old Fruit Market ann an Glaschu agus gu duaisean FilmG 15. Is mise Alison Bruce agus is mi nam stiùiriche air pròiseact FilmG aig MG Alba. Tha saoghal na meadhanan air atharrachadh cho mòr bhon tòisich FilmG 15 bliadhna air ais ann an 2008. Tha sinn uile a' cleachdadh tòrr diofar rudan air na meadhanan sòisealta is rudan mar sin, agus tha mi a' creidsinn gum bi tòrr atharrachaidhean ri thighinn. So tha FilmG a' toirt cothrom do dhaoine dìreach a bhith deiseil airson na rudan sin le sgilean ùra. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil an duais seo dha FilmG, dìreach, 's e teisteanas a th' ann, tha FilmG air a bhith a' dol 15 bliadhna agus tha dìleab ann a-nise, tha thu a' faicinn na diofar dhaoine a tha air a bhith a' tighinn a-mach à FilmG is a' dol a-steach dha na meadhanan agus dha obraichean eile ann an saoghal na Gàidhlig agus 's e teisteanas a th' ann gu bheil a h-uile càil ag obair is gu bheil FilmG air a bhith soirbheachail.